Советчыларындағы шәхсі кебіріні шұқтысқан Андра Айлендерер Шөрім Хазнада 2000 жылды парсықан. Студенттердің пастағы отрядары 2004 жылды Москвады, аның соның Россияның шетон 2 регионында төстіл парғанар. Анты бүйін 250 мұн студент сыналшы. Шитер біргізінің Хакасиядағы бөлі 2010 жылды туғыны пастан. Региондағы штабтың ұстық жазы Марина Шестакованың шоғының ерткен жылды пер 11 үгредік біргізінің 150 ол қыз кірген. Пес аймақ отряд чайғы тозы ол бұ тоғыстарына толдырған. Олсанда республикадағы перинатальны күн бүдірінді араласқанар, шайғы тынық лагерлерінді тоғынғанар. Хайзын апу шөрім сұлтанды республикадан тастық шерлерді полкелер өліс түскен. Тігі шылырды студенттер көп тоғынғанар, ол анды комсомол болған, андығы немі алыр, бам немі әткенар сән шурсқа гэс, ам бұ немі хатабоқ пасталшы. Тігі шыларда пістін нанжылар студенттер шөргенар космодром восточный тоғынғанар, пазай месторождение көпінді Баваненкова Газпромның месторождение, пазай шөргенар аймақ пасқа лагерлер. Бүл студенттер отрядарына кірпылар көнен пір мұнжы кізі ескірген. Оларның арызында ин харызғық өткен 209 кізі талық базы өнетін өкредік ертіп алған. Бүл шетті аймақ отряд төстіл барған. Олсанды бүдіргішілер, воспитателер, энергетиктер базада пасқа. Калибри аттығы сервис отряды Крымзар ұшуғы бысқан. Анды пүйінің сығары Ялтының алушты ғорытырдағы отелерді паза санаторийлерді туғынар. Алхоне отрядарын Алтай крайынды паза Воронеж облызында сақтапшалар. Олар анды шестік теріп, өзімнер өскіріп айғызырлар. Шайғыдағы мұндық тоғы студенттерге шақсы ондайлар асшы. Хажан, аның трудовой книжкада аның бұлар Газпром, Росатом, алай пионер лагерь, анда дельфин, океан, ул уже уга уга шахсы уларга полар, хажан улар тохста бирге саганчалар, анан уже выпускник полза. Олар да уже стаж болар. Шетердің мұндық шөрімі оға тұзылық студенттер отрядары 30 августға шетері тоғынарлар. Оларыны сағым ғытысты экономика министерство зе хайықды тұтшы.